ma hubanta haganupan. songon na marnipi an. Dung didokkon ho Tuhan, na ingkon ahu nama ito. Ingkon ho sahuti ahu. Malum rohangkon tu ho. Molo tung so lupa ahu tu, tinggalhononku ho saleleng ni hasian. Ingkon ho nama di ahu, i do janjimi Tuhan. Manang tu dia pe hasian, holan rupam do ibagas rohangkon. Sai naik hu tiok dalan ni hasian, sai naik hu harga ni ho. Tung so lupa ahu tu ho, ndang tinggalhononku ho saleleng ni ngolu ni hasian. Ingkon ho nama di ahu, i do janjimi Tuhan. Manang tu dia pe hasian, holan rupam do ibagas rohangkon. Sai naik hu tiok dalan ni hasian, sai naik hu harga ni ho. Manang tu dia pe hasian, holan rupam do ibagas rohangkon. Sai naik hu tiok dalan ni hasian, sai naik hu harga ni ho. Manang tu dia pe hasian, English is my second language. As a vlogger, I deal with social media a lot, which is actually fun for me, but I will say sometimes it's challenging. For my social media, I have to think about captions a lot that sometimes require me to write in English and reply to emails in English, and I need to make sure that I write everything correctly. That's why I want to show you guys something really, really helpful for me. It's called Grammarly. Grammarly is a digital writing assistant that helps 30 million people connect with others by being more clear and effective in their communication. It is such a powerful tool that has helped to improve my writing. It's easy to download. You need to go to their website, grammarly.com, and download it to your computer. I really love Grammarly because it helps me with correctness, engagement, clarity of my message, and writing style. I find it really easy to make sure my email is good to go before sending it. I have the premium one and I love it. What's the difference? While the free version of Grammarly checks only spelling and grammar, the premium version offers a plagiarism detector, clarity AI, vocabulary suggestions, and a personal example of how it's helpful for you when you do your essay, for instance. Makan mie demi hemat. Mie lagi demi hemat. Lagi-lagi mie demi hemat. Segitunya pengen HP baru. Beli produk elektronik di Shopee pasti lebih hemat. Beli semua di Shopee. Adong na mandongani ho disan. Hutogosi anak jala paradongan, ndang sala molo gabe gugah ho. Jalo ma muse rahasia. Adong di bawa di na so adong dia. Dilehon do tu ho na so tarlehon ahu. Sadar do ahu molo ditinggalhon ho. Panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab, gati do lolei hanami laho mangindahi ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur, anjaha bonar do ai Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosa. Halani ai, na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Sungguh na mapansing i, Ayat 10. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya Anak ni Naibata na sonai in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haginapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron naparing bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu rura toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni bani parpuhoon ni sintua pakon bani goluhan. Hundul ma kuria. Sonari das ma hita bani acara khusus, na parlobei, ai ma manangar tonah ni pimpinan Sinode GKPS, na paduahon, ai ma vokal grup humbani guru sekolah minggu, na paduahon, ai ma seksi inang, na patoluhon, ai ma ruji-ruji pasal hajongjongan ni Bapa na ifragmenhon tolu babak, na paopatkon, ai ma mandodingkon mars seksi Bapa GKPS, na palimahon tingting kuria, na paonomhon tonggo pangapition. Sonari tangar hita ma tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Horas, selamat Minggu Bapa GKPS ma hubani nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. Sai ipasu-pasu, janah ihasomani Naibata Bapanta in ma nasiam, tarlobih haganup anggota seksi Bapa GKPS na i kuria on, na mamestahon hajongjongan ni selaku sada seksi kategorial i GKPS. Dom hujai, bani panorang malas ni uhur on, iasiolhon uhur nami do padaskon piga-piga tonah, na gabe parhitean nami manise nasiam haganupan. Gok ma 27 tahun nuan hajongjongan ni seksi Bapa GKPS. Halani ai, bani Minggu Bapa GKPS sadari on, sihol do iparatah hita use pasal horja pandiloon na dob itotapkon Naibata hubani bapa i tongah-tongah ni kuriani, selaku malim i tongah-tongah ni keluarga, tanggung jawab ni bapa do manramotkon goluh partonduyon ni rumah tanggani, sonai homa age kuria in. Anggo lolei bapa bani horja pandiloonni na banggal in, marpangkorhon do hubani pargoluhon ni rumah tangga, sonai homa age kuria. Ase marhiteihon ni on ipagolpa hanami ma ase haganup bapa GKPS, laho pabayuhon uhur mandalankon horja pakon tanggung jawabni bei. Na porlu sidingaton ni ganup bapa, ai ma, paboa aha pe na ihorjahon ni bapa, boi do marbuahkon hadearon, asal ma ihorjahon domu hubani harosuh ni Naibata. Tangkas do homa ipatugah hubanta, sonaha banggal ni holong pakon panramotion ni Naibata Bapanta, marhitei Tonduy Napansing, gabe tangkas do itanda hita Naibata selaku Bapanta, janah boi hita mardilo Abba, Ham Bapa, hubani, na pataridahkon sada parsaoran na orot, janah sangkan ibagas holongni in. Ipabotohkon Bibel do homa, sonaha tanggung jawab ni bapa selaku bapa partonduyon, na gabe sipangajari pakon sipambobai i tongah-tongah ni kuria in. Mardingat haganupan in, totap ma haganup bapa GKPS marpangguruan hubani Naibata Bapa, bani na mandalankon horja pakon pandiloonni i tongah-tongah ni keluarga, kuria ampa masyarakat. Talup do homa hita mangkatarimakasihkon hajongjongan ni Seksi Bapa GKPS, na sai tongtong mambere diri bani bagei ni horja i tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta in. Tuhanta ma na mampargogohi nasiam haganupan. Selamat Minggu Bapa GKPS ma hubani nasiam, janah pake hita ma panorang na madear on, laho martarima kasih hubani Naibata Bapanta, ai ma Bapa ni sagala bapa. Horas. Sonari das ma hita hubani ruji-ruji pasal hajongjongan ni Bapa. Tongkin lobei lambok. Nanget hita, adong huidah ijai sada ompung, mungkin sedang perlu bantuan. Tori. Ompung na ijai, Pak? Lang dong huidah. Na ijai na ampit di parai, songon na porlu huidah iurupi. Ase eta hita, urupi hita ompung ai. Ya, Pak. Tabi, Pung, adong na boi diurupi hanami? Eta, lam hot, togu hita ompung on, ase taruhon hita ase boi manyeberang. Ya, Pak. Diurupan hami pe ompung on mandibar hujai. Molo porlu, jolom ham, Pung, tanganku, asa mandibar hujai. Tarima kasih, Pung. Eta. Tarima kasih, Pung. Eta ham mandibar hujai. Jadi, mandibar ma sidea rap, anjaha bapa ai mangurupi mamboan tugas-tugas ni ompung. Jadi babak dua on, bapa pakon lambok domma das bani sada rumah. Lam hot. Tonggor ge, dompet do na i toruh ni bangku ai. Ijai, Pak, lang hubereng. Andai na i toruh ni bangku ai, tori lobei. Tongkin, Pak, hutonggor lobei. Iya, Pak, dompet do on. Tori lobei, atap adong do KTP ni ijai, kan adong do alamatni. Dong do, Pak. Dohor do alamatni hujon. Anggo sonai eta hita, taruhon hita ma dompet on hubani ompunganni. Mungkin domma tori-tori bapa ai. Iya, Pak, eta ham. Horas, Bapa. Bapa do na margoran Bapa Hansen? On, adong nangkin tading dompet ni ham di rumah makan. Tarima kasih ma Bapa, hita jolma on maningon marsiurupan do. Jadi das ma dompet on hubamu, janah tarima kasih ma, domma ijalo ham. Tarima kasih Bapa. Domma mulak ho Lamhot han sikola? Na nongkan i sikolahmu do haganupan? Mase songon na huidah bahat pikiranmu, adong na porlu iurupi bapa? Dear Lamhot, kan tiap hari adong do uang saku nasiam. Malas uhur ni bapa mangidah bani hasirsiron nasiam manolong hasoman na parsikola. Sonaha, sepakat do gakni nasiam mangurupi hasoman nima? Ya, malas uhur ni bapa Lamhot. Jadi maningon sepakat ma nasiam sabulan on, tabung nasiam ma uang jajan nasiam. Hubere pe lobih uang sakumu, ase adong tambah-tambahan tabunganmu. Jadi malas tumang uhur ni bapa. Horja na madear do horja nima on. Tarima kasih ma bani Tuhan. Sonai ma peran ni hita bapa, songon na itampilhon prakmon bapa nongkan. Bagei do hape horja ni bapa, domu hubani tugas pakon tanggung jawab ni bapa bani keluarga, sonai age homa. Marhitei pesta ni bapa sadari on, iojur do hita bapa, ase hubani hagoluhan na boi tabarihon holong. Selamat pesta Minggu Bapa ma. Sonari tangar hita ma tingting i kuria on. Dari tanggal 30 Oktober. Persembahan bulanan bulan Desember sesuai dengan hasil Sinode Pusat dan ditindaklanjuti oleh Bapak Majelis Pendeta, pemimpin Pimpinan Majelis Jemaat se-Indonesia, maka sejak tanggal 1 November 2022, pengurus harian Majelis Jemaat telah keluar tugas dan setidaknya menjadi pimpinan. Kita membilo GKPS melalui dewan. Na paduahon, pembinaan majelis resort Cempaka Putih. Bersama surat ini kami mengundang kehadiran PMJ Cempaka Putih, PMJ Ancol dan Pemda beserta seluruh majelis pengikut jemaat untuk mengikuti pembinaan majelis se-GKPS Resort Cempaka Putih. Pembinaan majelis untuk ini akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 6 November 2022, Panorangmu jam 6 sampai jam siang. Topik: menjaga integritas sebagai majelis pengikut GKPS. Narasumber Pendeta Dr. Paul Julius Wintes, tahun 2020-2025. Metode Zoom online. Diikuti oleh bagian pelayanan timer secara online. Bagi anggota jemaat GKPS silakan diundang. Yang rindu ikut konseling maupun didoakan, maka timer akan melaksanakan pelayanan pada hari Selasa tanggal 8 November 2022, dilayani oleh Pendeta Raja Putra. Ini pukul 10 pagi sampai dengan pukul 2. Karena boi juga kita ini kami dapat. Pengurus seksi Pinang akan rapat lewat Zoom pada hari Senin, tanggal 6 November tahun 2022, jam 8 malam. Kelimahon, PH Pinang, GKPS Rapat Tunda di Rabu tanggal 9 November 2022, Marianan GKPS Tunda, dan orang. Na paonomhon, sermon lokal majelis dan seksi Rapat Tunda di Rabu tanggal 9 November 2022, tanggal 19. Pertemuan rumah tangga di Jumat tanggal 11 lalu, bertugas sebagai bulan Bapak Pendeta Jero, Bunda Jadi Bapak dua Roman yang namanya keluarga Bapak Aras itu lima empat Walaupun ibadah dua pagi secara bertunda dilaksanakan Sabtu tanggal 11 November 2022, Bapak Pendeta Siboro, Ibu Isnu Sabar Ini jadi terbuka dua sapaat, dua halaman terbuka, ini dua terus ayo. Yang ini Bapak dua Persiapan sesuai dengan program seksi sekolah minggu Indah, bahwa acara perayaan Natal anak sekolah minggu akan dilaksanakan pada Sabtu 3 Desember 2022. Rencana biaya yang dibutuhkan sebesar 6 juta rupiah. Saldo kas sekolah minggu saat ini 1 juta rupiah. Maka kekurangan dana sebesar 6 juta rupiah. Berdasarkan tata laksana GKPS, bahwa sekolah minggu adalah tanggung jawab jemaat gereja. Untuk itu, dimohon kiranya orang tua dan jemaat GKPS Harapan Indah dapat berpartisipasi dalam pengumpulan dana yang akan dilaksanakan hari Minggu tanggal 13 November. Ya. Pengkinian data jemaat. Itu pengkinian data jemaat dua yang menandatangani data. anggota jemaat di GKPS Danau Indah. Diharapkan pada akhir November 2022, data terkini sudah dapat disetorkan. Sonari das ma hita hubani tonggo pamangkutian. Mandoding ma hita. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma bani Tuhan, na dob ipatupahon hanami bani rumah parsombahan, ai ma mamuji parhuntasan panggalan Tuhan. Janah hanami Tuhan, na laho manahap hanami bani Sai tongtong ma Ham adong i tongah-tongah, ase ajari hanami marpangarusion, ase boi tongtong hanami mangkadalankon hubani rosuh ni uhur-Mu mambahen uhur nami. Amen. Ambilanta bani sadari on, ai ma ibuat humbani 2 Tesalonika 2 ayat 13 das bani ayat 17. Jadi inang bapa, so kita mangkorjahon tene. Au mambasa ayat ganjil, nasiam jaha ayat genap. Ase mulai hita. Jonam ibagas ajaran ni Kristus. Tapi na patut do hanami mangkatahon terima kasih tongtong bani Naibata halani nasiam sanina hinaholongan ni Tuhan in. Ai ipilih Naibata do nasiam humbani mulani, ase saut nasiam maluah marhitei pangarusion ni Tonduy ampa haporsayaon bani hasintonganni. Ase nasiam sanina, totap ma nasiam jongjong anjaha marsijoloman bani podah na niajarhon nami bani nasiam marhitei hata ampa surat pe. Ia ma mangapohi anjaha patotaphon uhur nasiam bani sagala horja ampa hata na madear. Jadi, ase lebih jelas, basahon ma use bahasa Indonesiani. Dipilih untuk diselamatkan. Akan tetapi, kami harus selalu mengucap syukur kepada Allah. Karena saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, sebab Allah dari mulanya telah memilih kamu untuk diselamatkan dalam Roh yang menguduskan kamu dan dalam kebenaran yang kamu percayai. Untuk itu, Ia telah memanggil kamu oleh Injil yang kami beritakan, sehingga kamu boleh memperoleh kemuliaan Yesus Kristus Tuhan. Sebab itu, berdirilah teguh dan berpeganglah pada ajaran-ajaran yang kamu terima dari kami, baik secara lisan maupun secara tulis. Dan Ia Tuhan kita Yesus Kristus dan Allah Bapa kita, yang di dalam kasih karunia-Nya telah mengasihi kita dan yang telah menganugerahkan penghiburan abadi dan pengharapan baik kepada kita. Kiranya menghibur dan menguatkan hatimu dalam pekerjaan dan perkataan. Shalom ma bani hita haganupan. Selamat Hari Bapa, selamat Minggu Bapa, selamat Pesta Bapa ma bani hita haganupan. Sonai homa jemaat na dong i lantai dua, pakon jemaat na mengikuti ibadah i rumah secara live streaming. Inang Bapa, tingki si Paulus, Rasul Paulus manulis surat on hubani jemaat Tesalonika. Halani adong do sada permasalahan na berjalan menghadapi jemaat Tesalonika. Ai ma ajaran na kahou, ajaran sesat. Nah, na mangkatahon kedatangan Tuhan na paduahalihon domma dohor. Artinya, kedatangan Tuhan yang kedua kali sudah dekat. Jadi, anggo ihatahon kedatangan Tuhan yang kedua kali yang sudah dekat, ya, aha pe, tanda-tanda pe adong do pada saat ini. Ini tanda-tanda pada saat ini, dan tertulis do on, ai ma terjadi ma bencana alam. Terjadi ma peperangan. Terjadi ma kelaparan. Terjadi ma panahit, songon na baru lewati hita, ai ma COVID-19. Jadi, inang Bapa, ai pe tertulis do. Ai botoh hita pe tertulis. Alani ajaran na sesat ai, ijual nasida ma aha na dong ibagas sidea. Harta yang berharga, barang-barang yang berharga, songon nah, alani aha? Alani na roh na man Tuhan, ai ma ajaran na sesat. Na roh ma Tuhan yang kedua kali. Susah. Jadi, ijual sidea ma ai, sidea diamlah menunggu Tuhan datang. Kenapa kalau Tuhan datang kita ikut? Jadi, sonaha ma diam, sonaha ma, sonaha ma hita na paimahon, anggo laho roh ma bawanta, bai jama, tenang gitu. Tapi inang Bapa, mase ihatahon ai ajaran sesat? Halani botoh hita haganup, kedatangan Tuhan itu tidak ada yang tahu. Tidak ada yang tahu tentang Tuhan. Itu sebab perlu Tuhan itu. Tidak ada itu. Mau apa pun dia, sepintar apa pun dia, tidak ada. Jadi, tangkas botoh hita, jelas tertulis, kedatangan Tuhan songon panangko borngin, songon panangko borngin do parlobei. Ini yang tangkas. Ai ma na menyesatkan sidea. Lang adong sidea bahwa kedatangan Tuhan tidak yang tahu. Jadi, alani ai inang Bapa, ibani zaman-zaman sonari, ditangkap siapa? Dokter, dan paranormal. On ma na ipangaku hita songon topik ni nokkan nai. Jonam ma hita ibagas hata ni Tuhan. Jonam ibani ajaran ni Kristus. Ase ulang terpengaruh hita. Atap do ibani sonari on. Lalu ari hita ajaran-ajaran. Jadi, ai do hita supaya kita jangan terpengaruh dalam ajaran-ajaran. Jadi, na patut do hita mangkatahon terima kasih bani Tuhan. Alani domma ipilih. Agak dulu alani bayak, ya, alani. Tapi Tuhan sudah memilih kita sejak dulu. Ini sejak dulu. Kita dilahirkan. Kita sudah dipilih untuk diselamatkan. Kita dipilih untuk diselamatkan. Kita garis besar ini. Dipilih dan memilih sering do dihadapkan bani pargoluhanta. Dipilih dan memilih sering do dihadapkan bani pargoluhanta. Contoh, songon na pasomba, ya. Pilih, disuruh memilih sebagai pembantu hidup. Nah, langsing. Ya, jelas. Itu dari perdagangan. Itu dari ini. Kan kita tadi cuma dengan itu, makanya kita bilang, itu. Makanya ini seperti anggo ai marakan dibaca di nai, anggo John, atau nah, pendamping hidup. Ya. Bujur. Ai ternyata gereja kepala negara Inggris. Ai nang dari hagoluhan. Itu tadi saya bicara, kalau yang gua pertama baca bukan di Inggris, ya. Kepala. Ulah, kalau banyak kumani, misal pedang guru baik. Ya, orang guru. Kenapa? Ini, ya, dari kita. Ya. Nah, jadi, pelindung. Jadi, itu, siapa bilang, gak ada itu. Kalau lagu buat dokon, kalau lagu itu buat dokon, tahu. Nah, maka piring berdua, tidur beras, itu lagu. Lah, iya kan? Rumah mengicin, rumah membantu. Itu normal, perdagingan. Tapi, ai menekan orang lain, kita dihadapkan di dunia ini sering. Anggo songon sada perusahaan, ya kita memilih. Perusahaan, satu perusahaan menerima karyawan. Dibutuhkan karyawan. Yang dibutuhkan yang seperti itu. Tapi yang berapa? Dan itu pun terus bersiap, syarat. Contohnya, jasa dunia di tiga. Satu, dua. Dan punya pengalaman minim 2 tahun. Kedua, berpenampilan menarik. Itu namanya itu. Artinya, perusahaan memilih. Karena pikiran saya dilengkapi juga, belum tentu juga terpilih. Ai dong do, ai 10 halak. 10 halak yang ada tiga puluh. Tapi, kalau sekarang, ini sekarang. Jadi, saya bilang juga, kalau Tuhan tadi tidak ada persyaratan. Tidak ada persyaratan. Halani ai, ija sonaha do hita patuduhon bahwa Tuhan sudah memilih kita sejak dulu? Sonaha do hita patuduhon bani pargoluhanta? Pola nai do. Halani bayar, halani ganteng. Tapi hita ma, artinya bikin sesuatu na patuduhon bagi goluhta, bagi masyarakat, bahwa kita adalah. Jadi, songon sada pengalaman, songon dulu, Halani ai, na buruk. Au pe, au. Malah, holan na buruk di kopi bentuk. Saya mohon perhatian khususnya bagi penumpang yang berkebetulan ikut berlayar dalam pelayaran ini. Pendeta 14, sekarang juga datang lagi. Saya minta, Pak. Setelah itu jam 7 malam kami beritahu kepada seluruh penumpang akan diadakan ibadat secara ekumene yang bertempat di pintu ruang makan kelas 1. Tapi saya tidak tahu. Itu halani tidak boleh mengatakan kau harus lakukan itu. Kau lakukan itu. Itu kena perintah, sambut perintah. Kan lebih apa ke surga. Jadi sonai do homa ni hita Bapa Inang, kebetulan sadari on pesta Bapa. Pesta Bapa. Berat tanggung jawab itu. Jadi sada au marlajar na burung bani tanggung jawab, karena dia tanggung jawab, karena ini bani anu terpilih, tapi bani tanggung jawab. Na marlajar na burung semakin bertanggung jawab. Ibani keluarga, ibani hagani. Ingat ma, ingat ma tenggelamnya. Kalau kami kan pelayaran ada juga. Seringkali jadi doho dulu, naik boda, dia bisa. Ai ma kewenangan ni nakoda, kapten. Jadi, saya sudah belajar tanggung jawab. Artinya, Suatu waktu terjadilah musibah di Laut Masalembu. Ya. Jadi, kalau terjadi musibah, yang lain harus diperhatikan. Bagaimana itu? Ternyata tidak bisa dipadamkan. Tidak bisa dipadamkan, akhirnya datang kapten mengatakan, seluruh penumpang tinggalkan kapal. Sebab turunkan, sedangkan manaik sama. Begitu dia turun, saudagar naik, turunkan lagi sampai ke area, sampai ke pas, sampai jauh. Tapi kalau di dapur sering tuh kapasitas kapal 1.500 tuh, 20.000. Karena yang sekolah itu tanggal itu. Tapi saya Jadi, alani bahat ni penumpang on, lebih-lebih kapasitas, pas bahat penumpang on, seluruh ABK tinggalkan kapal. Jadi apa? Dia masuk. Dia masuk jam 9, dia pegang. Tenggelam. Patung UD itu ada di kantor cabang. Jadi, itulah suatu tanggung jawab. Saya di pernah, itulah. Sonai ma homa ni hita Bapa mananggung jawabi, ai ma baca. Nang homa ni hita kalau itu dari. Tapi sonaha ase dia itu Bapa. Iya, pasti. Dari macam dari Sonai do homa ni hita, ibani kesabaran, ibani mengatur hita, ibani tongah-tongah rumah tangga, rumah tangga. Itu kuat, semangat kuat. Sonai do homa ni hita inang Bapa, terlebih ma bani Bapa. Bahat do Bapa. Istilah bilang salah. Sudah. Sudah. Tidak ada. Ada masalah itu juga. Ada tiga. Ini apa? Sungai, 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 sungai. Si. Sungai, sungai, sungai. Yang sekolah, sekolah. Ada. Tapi artinya, kita jonam itu, jonam. Sama nangkaning, ai ma nangkaning na daun ai. Tapi kita bani bapa on, alani ma. Tahu bodo. Ya, kita bodo. Saya masalah. Laho aha. Itu habis sama dia. Ai ma nangkaning daun na goyangan na martuju. Tapi tetap tu balik kuat. Tetap tu bana ko. Sonai sama pohon ai. Kenapa dulu dulu? Sonai. Sonai, sonai do ai. Tapi makuat nangkaning ai, akar nai. Sonai ma homa hita. Domma jonam hita bani hata ni Tuhan. Haganupan bodo. Jadi inang bapa, bani kesempatan on, kita cara, cara, nah, on. Bani rumah tangga. Na dob ipasada Tuhan hita, ipilih Tuhan, ipilih ahu bani inang. Itu pilihan Tuhan. Tapi bani pardalanan ni rumah tangganta mulai mengontrak di sana. Habis mengontrak, ada yang mengontrak. Nambah apa sih, Pak? Tapi bebas. Ya, sekolah mau, baru dan naik, tapi semakin tambah. Tapi tetap orang, tapi keluar, tetap. Tapi naik, ya, kalah lah kita. Nah, ai ma anggo jonam itu lewat hita. Dan Dia Tuhan kita Yesus Kristus dan Allah Bapa kita, yang dalam kasih karunia-Nya telah mengasihi kita dan yang telah menganugerahkan penghiburan abadi, penghiburan abadi dan pengharapan baik kepada kita. Kiranya menghibur dan menguatkan hatimu dalam pekerjaan dan perkataan yang baik. Memberikan kekuatan dan penghiburan yang abadi. Kan kita diberi Tuhan itu orang lain. Dan Dia memberikan kehidupan abadi. Apa kembali? Kita Jadi, bani, ya, Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami Bamu Tuhan. Marhitei idop ni uhur-Mu, domma haganupan Tuhan. Tuhan, domma janah domma tangar hanami. Ase parlobei Ham ma, ase boi tongon hanami mardalankon patuduh na dob ipilih Ham hanami sejak dulu. Ase boi patuduh hanami i tongah-tongah rumah tangga nami, i tongah-tongah hidup. Amin. Paima iondoskon hita Paima iondoskon hita galanganta, Tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambaen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma lupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari iondoskon hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, hambamu do harohan ni pasu-pasu bannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon ondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu, na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu, ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon on, gabe galangan na misbau i lobei-lobei. Asa lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu, marhitei na pasaudhon harosuh ni uhurmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Tuhannami. Jalo Ham ma galangan pakon tonggonami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogohni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parraguan. Paluah Ham ma hanami humbani panagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tondinta in be. Amen. Horas ma hita ganupan. Horas hubanta ganup. Horas. Malas uhur, puji Tuhan, domma solosei ibadahta, ai ma ibadah Minggu bani memperingati sekaligus pesta Bapa na iadongkon hita ibagas sadari on. Selamat marpesta ma hubani hita ganupan Bapa i kuria on. Selamat pesta Bapa. Songon na hurang do gairah ni tangan. Selamat pesta Bapa. Selamat pesta Bapa. Ai do, malas uhur. Semangat ge, udah selamat ini, semangat ma i. Alani, anggo ididah hita ijon, marot-marot jo simanjujungta. Berarti kompak hita, semangat haganupan, lurus do hu atas. Nongkan ai do ma ibogei hita acara ni seksi Bapa. Rujini-rujini pe nongkan ai, luar biasa do semangat ni porhangerta, ihasomani Pak Lamhot. Age ompung nongkan ai, hampir mau ididah songon na tarsilandit otik, tapi luar biasa do. Tapi memang semangatnya luar biasa. Ai ma hape na ididah hita, maknanya ai luar biasa bani panorang on. Sungguh sada situasi na berbeda humbani minggu-minggu na sebelumni. Tapi ibagas ai haganupan, marmalas ni uhur ma hita. Domma nongkan ai Bapa calon sintuanta padaskon hata ni Tuhan na luar biasa. Mangingatkan hita hubani tugas tanggung jawabta, ase jonam nini hita. Malas uhur. Jadi, halani acara khusus do sadari on, ni uhur nami agak berbeda otik, janah, ketua, mangan hita. Ya. Ulang adong hita lobei mulak. Ijon ma hita, ulang adong na mulak. Alani, ibaen acara ni Bapa i, dongdong nari maniup lilin do hita. Tapi sebelum das hita hujai di uhur nami, ibaen hanami lobei panorang. Adong lobei ge kata-kata sambutan ge. Jadi, domma nongkan ai ipatorang ketua Bapa. Halani acara ni Bapa do on, ni uhur nami, kata sambutan pertama humbani inang ma. Jadi, ibere hanami hubani panorang hubani salah satu, salah sahalak inang, na mambere uhurni ma lobei tadi lang pala itunjuk. Ibu Evi. Adong do, ise inang na mambere kata sambutan lobei, kata pengantar hubani acara ni Bapa on? Ketua inang ibere hanami ma. Ija do ketua inang? Am, maju am. Shalom, selamat hari Minggu buat haganupan. Terima kasih sudah diberikan kesempatan untuk seksi inang. Selamat Minggu Bapa untuk Bapa haganupan. Luar biasa, acara berjalan baik. Semua yang bertugas melayani, semua luar biasa. Bapak CST Romanson, luar biasa untuk ambilannya, Pak Regenda, Dodi, Kantoria, Parmusik, semua yang ambil bagian cukup luar biasa. Dan kami juga cukup tercengang, ternyata ada refleksi sedikit, drama sedikit. Karena seksi inang belum pernah ada seperti ini. Mungkin next kita ada, boleh menjadi contoh yang baik untuk kami. Jadi, selamat untuk Bapa, semakin ke depannya semakin, kalau aku bilang sih sudah semakin baik ya untuk hari ini, tapi untuk program seksi Bapa kulihat kurang berjalan. Mungkin segala kegiatan yang ada di GKPS Harapan ini ke depannya dapat berjalan dengan baik. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani inang ai, mambere koreksi otik hubanta tene. Tapi tenang ma nasiam. Anggo memang acara nongkan ai memang boi do holi contek nasiam acara ni Bapa ai. Lang pala masalah. Oke, na mangihut use, halani khusus do nongkan ai on, ibere hanami hubani nasiam na maposo. Padaskon kata sambutan bani pesta ni seksi Bapa bani sadari on. Na maposo, ija do pengurus na maposo ai? Oh, oke. Rekam. Oke, oke. Horas ma hubanta haganupan. Oke, kalau ini khusus. Shalom Bapak. Shalom Bapak nami. Oke. Pertama-tama, kalau orang senang bilang, na parlobei on. Na parlobei ya. Oh, maaf, masih revisi ternyata. Oke, yang pertama, kami pemuda mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang diberikan oleh Bapak. Dan kiranya semoga pelayanan yang Bapak berikan, Bapak, maksudnya ya bukan Bapak Porhanger saja, kiranya memberikan dampak yang lebih lagi dan juga menjadi contoh bagi kami na maposo. Nah, mungkin juga kami butuh arahan juga mungkin kan, mungkin ada beberapa momen juga nanti kan Bapak kan sudah berpengalaman ya selaku pemuda, mungkin juga dengan Inang ya. Alangkah baiknya juga kami pemuda juga memohon untuk ada arahan dan bimbingan ketika kami melakukan sesuatu. Mungkin dari kami itu aja dan ya, selamat Minggu Bapa dan kiranya tetap menjadi dampak bagi isi jemaat. Shalom. Iya, tarima kasih hubani nasiam na mewakili na maposo pemuda. Memang hanami bapa on pengalaman luar biasa. Kekalahan nami sada do usia. Kalah dua nami bani nasiam. Tapi pos uhur nasiam. Sukun nasiam godang adong dalam boi. Oke, tarima kasih bani na maposo nongkan ai, sonari ibere hanami panorang hubani nasiam pengurus sikolah minggu. Ana mambere kata sambutan. Ya, salam ma hubanta. Tarpuji ma Tuhan, domma mardalan ibadah Minggu Bapa ibagas sadari on ibagas na pasa. Jadi, au pribadi yang sangat bersyukur, sangat-sangat bersyukur. Dan kebetulan kan Bapa nami na pada Sinambilan. Jadi, semenjak dia dipilih untuk marambilan, artinya dia juga berusaha dengan keras lah, bagaimana supaya bisa dia ikut melaksanakan tugasnya dengan baik. Bahkan minta pengarahan dari Bapak Pendeta Teguh. Dan di rumah pun kami ya selalu berdiskusi lah, berdiskusi bagaimana. Jadi jujur saya juga ada rasa khawatir juga bagaimana nanti Bapak kami gitu. Tapi ya itulah tadi, bahwa anggo tetap do hita marondus hubani Tuhan, ternyata diajari Tuhan do kata demi kata dikeluarkan dengan baik. Mudah-mudahanlah kita semuanya diberkati oleh firman Tuhan hari ini, dan kami sungguh bangga dengan nasiam Bapa haganupan, sangat luar biasa dalam pelayanannya, banyak kemajuan. Banyak kemajuan, dan kami juga berharap untuk ke depannya Seksi Bapa GKPS Harapan Indah akan semakin lebih baik lagi, dan juga nanti bisa kami contoh parinangon pakon seksi pemuda, pakon seksi sekolah minggu. Selamat ma hubani nasiam, selamat berjuang untuk keluarga, untuk kuria juga. Semoga Tuhan memberkati semua seksi Bapa di GKPS Harapan Indah. Tuhan Yesus memberkati. Iya, tarima kasih hubani inang ai na mewakili sekolah minggu. Alani asik klop tene. Sekalian ma hubani ketua Bapa. Pasti ketua pengurus na legan, seksi na legan Bapa lang. Ama mangaha ma. Masih pulon oli PHMJ ma tene. Jadi, horas ma banta haganupan. Shalom. Selamat pesta Bapa. Songon na hurang semangat, songon na ni MC Teon, non MC Hendalan terus. Selamat pesta Bapa. Nasiam inang ma lobei mangkatahon be Bapa. Selamat pesta Bapa ni. Sada, baen lobei Bapa ni. Tor manggas do nasiam. Na malohean do ratanya. Baen, sada, dua, tolu. Tarima kasih nini da. Tarima kasih inang nini da. Baen, sada, dua, tolu. Tarima kasih inang. Nah. Jadi mani adong do variasi ni tene. Jadi, hatahon hanami muat hatahon tarima kasih hubani pengurus tene. Hubani na si, hita Bapa ma lobih terlebih, terutama bani partugas, bani parambilan. Setahun yang lalu kami pilih. Jadi, parambilan itu Kita pilih pas saat bulan 1, pas rapat jemaat, rapat PA Bapaska pertama, itu udah kita pilih. Jadi itu udah klop, nggak bisa berubah-berubah. Kalau udah dipilih itu, itu sampai akhir. Kalau paragenda atap pandoding boi dope berubah mengikuti situasi. Jadi anggo parambilan ai ma tetap songon Lae Sialoho na tahun na lewat, Lae Detin, jadi lae on. Jadi domma dipilih. Jadi anggo tahun depan, anggo PA pembukaan hita, rup ma hita tong PA ase ijai hita pilih ise ma na laho jadi parambilan untuk PA Bapa selanjutnya. Jadi tahun nai ma tahun bani parambilan bai lae sintua, calon sintua Romanson. Tarima kasih tene. Domma iboan ham ambilanta bani sadari on ibagas na dear. Malas uhur bani paragenda. Tarima kasih sanina. Baru bergabung langsung live, kan? Jadi itu suatu kebanggaan buat kita Bapa. Baru bergabung. Iya. Iya. Sonai ma bani pandoding, iboan doding, tarima kasih lae. Boi iboan ham acaranta ibagas na dear homa, sonai ma bani singer, parmusik. Ini singer, parmusik kita ini juga baru bergabung ini. Cuma baru dia mau kuliah di sini. Cuma karena kemarin belum masuk, ini kebetulan panagolan nami, panagolan dari Siantar. Jadi alai les ma lobei, jadi tahun depan. Jadi domma tambah parmusikta. Ya, jadi parmusikta domma tambah. Tepuk tangan lobei bani parmusik. Ya. Jadi boi do hita booking. Jadi hal mana bagus, bagus untuk membawakan itu, udah ada pengalamannya. Jadi nasi hita boi ma kan anggo acara-acara misalnya seksi na itontuhon, seksi bapa, seksi inang. Jadi boi do tambahan. Alani boi do suatu saat di mana, oh, on lagu nami dah. Nah, boi. Anggo anakta kan lape, mana on marlajar lape kan. Jadi anggo ibana domma. Misalnya adong misalnya laho mamboan doding, ahu mandoding, paridak taruh make laho web section. Langsung boi live ibana, anggo pas ibana mamboan musik. Nah, alani sering do ibana i Rambung Merah mamboan musik, homa mamboankon lagu. Jadi tarima kasih hubani abang ya. Jadi hubani hubanta haganupan na mambuat ambil bagian bani sadari on. Tarima kasih tanohon nami. Sonai homa hubanta jemaat GKPS Harapan Indah. Sai lambin dear ma hita anjon hu atas, dipasu-pasu Tuhan, sai ibere kesehatan, janah panjang umur hita haganupan. Ase boi hita menempati gereja baru tene, tene lae. Nah, tahun depan mudah-mudahan hita boi menempati gereja baruta. Jadi hata tarima kasih das tanohon nami hubanta haganupan. I atas ni ai adong do holi sipanganon tene. Tarima kasih hatahon nami hubani Bapa Anggi Romanson, Bapa Anggi Sabarman. Alani ibana do menyediahon bisada. Jadi tarima kasih, gratis. Gratis. Tambahan nasi kotak. Kalau nasi kotak seksi bapa. Jadi hari ini karena kita dalam masa pembangunan gereja, kotak, amplop kotak kita serahkan ke ini ntar, ke pembangunan. Kita cuma mengurangin untuk yang menari, untuk parmusik ya kita kasih lah. Ya, itu kita ini. Jadi karena kas bapa itu kan nggak terlalu minus lah, nggak terlalu minus. Jadi kita ambil satu ini kesempatan pas pesta bapa ini biar bisa kita membantu dari seksi bapa untuk pembangunan gereja kita. Mungkin sonai ma ase itorushon MC ta yang handal. Tiap tahun ini MC kita ini harus les ini, harus dibayar do ham holi. Oh, dibayar do kan. Jadi tarima kasih ma, malas uhur, shalom. Ya, tarima kasih. Paima das hita hubani acara puncak, ai ma untuk seket atau pemotongan kue. Ni uhur nami, ibere nami panorang hubani PMJ ma, songon tingting nongkan ai, lang PHMJ be nini mulai sonari. Hujon ma nasiam PMJ nami i kuria on. Haganupan ma nasiam, tarima kasih. Ya, horas ma hubanta haganupan. Jadi ase songon na pas tene. Jadi sonari ma PMJ hanami, pimpinan majelis jemaat. Jadi haganupan hita na adong ijon hubani PMJ ma haganup. Anggo adong na lang pas hubani PMJ, ase sada komunikasi hita haganupan tene. Dear, tarima kasih hubanta haganupan, Tarpuji goran ni Tuhanta, dear mardalan acaranta tene. Au nongkan sanggah ibadah, ibagas uhurhu martonggo. Ih, tambah do Tuhan. Ibere hanami uhurnami malayani Ham ni uhurhu. Halani aha? Parambilan pe dear padaskon hubanta hata ni Tuhan. Memang hita na dob ipilih Tuhan do. Lang songon na mamilih hita nongkan ai nini. Jadi au pe malas tumang uhurnami sebagai PNJ, bahwa memang hita ipilih do ijon haganupan. Lang adong hita na mamilih. Tontu songon pohon ai ma hita, kan ai do. Ulang be adong maradu gogoh ge, au sigogohnan, au siadongan, lang adong be sonai ge. Marhite pesta Bapa on, ase sada ma hita hape. Ase haganup boi dear horjanta. Jadi malas tumang uhurnami sebagai PMJ, buei pasu-pasu hubanta. Sihol ma adong gerejanta. Janah au pe nongkan, tongon ma Tuhan, laho adong ma gerejanami. Torih ma hasirsironnami na mangidangi Ham. Ai do nongkan ibagas uhur. Jadi, sahali nari tarima kasih hubanta haganupan, tarlobih hubani seksi Bapa. Anggo ija kuria, seksi inang do sitiruon. Anggo i Arab in inda, tongon ma Bapa i, seksi Bapa ma gabe sicontohon. Jadi on sada malas ni uhur do hubanta, ase lambin semangat ma hita Bapa on. Ase tambah tarida kuasa pasu-pasu ni Tuhan i kurianta on. Jadi au pe salut do bani ketua Bapa on. Ia ma na loja torus. Au pe hupingkiri, sedangkan porhanger lang sonai ni uhur. Hape ketua Bapa malas tong. Ia do produser ni nongkan ai ruji-rujian. Anggo sutradarani inang sama Juliani do sutradarani. Jadi memang malas uhur boi haganupan hita ambil bagian. Lang halani situasinta, tapi ibere hita uhur pakon panorang tadi. Jadi sonai ma sahali nari, dong tambahan sekretaris pakon Bapeng. Dong. Nah. Ya, terima kasih. Selamat Pesta Bapa. Jadi satu hal yang bisa kita contoh dari Bapa, setiap hal-hal yang kecil juga untuk suatu kegiatan, mereka ini selalu koordinasi sama PMJ. Jadi itulah sebagai contoh buat kita, bukan apa-apa. Di grup sekretaris jemaat juga ada hal-hal yang perlu ditanyakan dari luar, kita nggak ngerti apa-apa, nggak bisa jawab. Lah, kalian PMJ gimana? Jadi ini hal yang awal untuk kemajuan kita. Terima kasih buat seksi Bapak. Mudah-mudahan dapat dicontoh sama seksi-seksi yang lain. Selalulah kita koordinasi dengan PMJ. Itu aja mungkin. Terima kasih. Ya, dear, terima kasih. Halani domma nongkan ai ris haganupan padaskon ucapan selamat. Ni uhurnami, sonari masuk ma hita hubani acara puncak ni, ai ma untuk penyalaan ini. Janah ipindohon hanami sahali nari hubani hita haganupan, ase roh ma hu lobei on, ai ma na songon na mewakili masing-masing seksi dan juga PMJ nongkan ai. Hu lobei ma nasiam na mewakili seksi na maposo, seksi sikola minggu, seksi inang, seksi bapa, sonai age PMJ, ase baik kita acara pemotongan lilin. Apa jom nasiam? Mangkuta. Mandompakkon kuria. Pengurus bapa anggo boi hu lobei ma tampil sekalian. Maka somani, pengurus bapa. Domma nasiam pengurus inang, pengurus na maposo, sikola minggu, hu lobei ma nasiam. Halani masa pandemi do on, untuk mansompul-sompul lilin masih belum diizinkan, berkipas-kipas ria ma hita bani lilin ai, sai mate tongkin nari. Jadi, doding kita ma. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bapa. Oke. Happy birthday, Bapa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bapa. Ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, Bapa, selamat ulang tahun. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Kipas lilinnya, kipas lilinnya, kipas lilinnya, kipas lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Iya. Bagi kuenya. Kuenya. Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Sekali lagi, potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga. Mana pisaunya? Sekarang juga. Ya, dibagi kuenya. Bagi kuenya. Belum dipotong-potong. Bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya. Ya. Iya, ipaboa nami hubani nasiam, nasiam ma mambagihon tene. Ase ris haganupan. Semua dapat. Paling tidak dapat ucapan. Happy birthday, happy birthday to you. Oke, sonari sambil pembagian kue, persiapkon hita ma hubani nasiam hubani seksi konsumsita, halani pas ma panorang jam 12 teng, niuhur nami, salpu ibagihon holi haganupan kue ini, siap-siap ma hita untuk makan siang. Bagihon nasiam ma lobei, ulang holi, lang tarbagi kue da. Haganupan ma ris dapotan. Paling tidak anggo bapa dapotan ucapan selamat. Anggo adong di antara hita na laho manjumbangkon suarani pe boi. Halani acara khusus do sadari on, adong do boi ibere kesempatan. Anggo domma salosei, sonaha hubani nasiam seksi konsumsi, na dob mempersiapkon konsumsi makan siang kita. Domma dong gambaran han luar na pe dong. Ya. Anggo domma siap, oh. Anggo domma siap i lobei, niuhur nami, paima iboban porhangerta tonggo mangan, palobei mandoding lobei porhangerta sada lagu, salpu ai ma baru matonggo mangan sekalian. Salpu ai ma riap mangan hita. Oh, lang ham. Ah, doding. Apa doding dia? Sonang do au. Ya. Ya, hubani hita na martugas, ase marpoto lobei hita na martugas. Marpoto lobei hita. Si martugas. Batan, batan. Baru, nah, ada baik. Markonsistori lobei. Iya. Konsistori lobei. Hubani hita martugas, konsistori ma lobei, baru habis ai baru marpoto. Konsistori lobei hita. Sagala na martugas nongkan ai, ai masuk lobei hu konsistori. Ham do terbatas. Tuhan, di mana? Ham Raja. Itogu Ham do au.